İşğal etilgen Qırımda Rusiyeniñ Federal havfsızlıq hızmetiniñ hadimleri tintüv vaqtında 14 qırımtatarnı tutıp aldı. Bunı öz Facebook saifesinde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azası Eskender Bariyev bildirdi. Saba erte FSB hadimleri tintüvleri ile birden bir qaç evge sürip kirdi. Tintüv keçirilgen rayonlarnı maskalarnı taqqan bir çoq insan qaplap aldı. Vaziyetni avadan uçucısızlar vastasınen nezaret etken ediler. İnternet zornen çalışa edi, politsiya tintüvlerni videoğa çıqarmağa tırışqanlarnı da tutıp ala edi. Bunı içtimaiy ağlarda Qırım faalleri bildire. Qayd etilgeni kibi, bütün tutulğan insanlarnıñ evlerinde balaları bar, bazılarında yaqında doğğan balaçıqları. Şu vaqıtta Rusiye Federatsiyasınıñ havfsızlıq hızmeti Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir terroristik teşkilâtınıñ Bağçasaray bölüginiñ yoq etilmesi aqqında bildire. Tutıp alınğan altı şahısqa nisbeten qanunsız tarzda cinaiy işler açıldı. Uquq qoruyıcılarnıñ degeni kibi, taqiplerniñ negizi diniydir. Ves dom pereveli. Bütün evni qarıştırdılar. Daim olğanı kibi, ayaqqaplarnı çıqarmayıp kirdiler. Çıqarıñız degende, qulaq asmadılar. Şaatlar Podmoskovyeden edi. Sebebini sorasaq, iç bir cevap bermediler. Terroristik faaliyette kerek olğan şeylerni qıdıra ediler. Quran oqutuvı boyunca kitaplarnı taptılar.